Республика үрдүнэн хүрбэ 3000 сиилэһи оҥорон таһаарайып буоллахтарына, аҥардас Киристээх тыа хаһаайыстыбатын кооператива 4 тыһыынчаны толорор. Быйыл Улахан Табаҕаҕа ыһыы үлэтэ былырыҥҥы холоотоххо 10 күн хойутаан саҕаланна. Улахан Кыра Табаҕаҕа бу күннэргэ 905 га кормовой, 380 га зерновой культуралар ыһыллаллара былааннанар. Бу билигин Кыра Табаҕа диэн сиргэ кэлэн турабыт. Быйыл бу манна 170 гаҕа ыһыллыахтаах. Онно киирэллэрэ подсолнух, горох, биикэ, уданскай от уонна биэс миэстэнэн ыһыллыахтаах. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарааччылар сыллата үүнүүлэрин өлгөмнүк ылар туһуттан күүскэ үлэлииллэр. Ол туһугар тыа хаһаайыстыбатын чинчийэр институту кытта ситимнээх үлэ барар. Бу кыһаттан научнай үлэһит Елена Пестерева кэлэн арааһынан сүбэ-соргу буолан улаханнык көмөлөһөр. Хаҥа кэлии оттору наукалаан таһаарбыппытын манна хаһаайыстыбаҕа внедряйдааһын диэн буолар. Аха, биннук республика үрдүнэн элбэх хаһаайыстыба сылдьабыт. Аха, онтон биирдэстэрэ хааман чалҕайдара босхопака кириэстээх. Бу күннэргэ кыра табаҕа хорутуу, онтон улахан табаҕа номнуо диискэлээһин уонна ыһааһын үлэтэ ыытыллар. Петр Куличкин бу тэрилтэ 34 сыл үлэлээн опыттаах тырахтарыыс. Тимир көлө саҥардыллан иһэрэ олус үчүгэй диэн санаатын бу курдук үллэстэр. Таһаҥҥа техника үчүгэй дьикти ба. Урукку курдук буолбатах. Кондиционер диэн үөдэн диэн барыта баар. Кэнники сылларга Кириэстээх ТХПК үлэни күүһүрдэргэ МТЗ, БТЗ удобрение ыһар тимир көлөлөрү ылынан абыранна. Суоппардар да астыналлар. Артур Васильев бу тэрилтэҕэ 40 сыл үлэлээбит. Кини ыһыы үлэтигэр ааттаах үлэһит. Хаардаан иҥин Николун кэнтэн ыспыппыт. Таккыбыппыт чауасыанан. Онтон бу үһүс күммүттүй бүгүн. Оттон тагааны ыстыбыт бээҥ туруун. Билимаһаҥ буолаакит. Манан диэн эттэххэ, тэрилтэ салайааччыта Владимир Семенов киирэн-тахсан, субсидияларга кыттан, үп-харчы булууга-талыыга күүстээх үлэлээх буолан, техникэлэр саҥалар, хамнас үчүгэй уонна үлэ күөстүү оргуйар. Мария Кавлянович, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.